こんにちは、まやです。今回は簡単なフィリピン語での自己紹介を教えさせていただきたいと思っています。では、早速始めたいと思います。まずは挨拶です。自己紹介の始めは挨拶をしますよね。では、前回の挨拶の復習をしましょう。おはようございますは、Magandang umaga。Magandang umaga。Magandang umaga。こんにちはは2つありますということを覚えてますか？ 12 時から3時までのこんにちはの挨拶はフィリピン語で Magandang tanghali。Magandang tanghali。Magandang tanghali。3時から5時までのこんにちはの挨拶は Magandang hapon。Magandang hapon。Magandang hapon。最後、こんばんはは Magandang gabi。Magandang gabi。Magandang gabi。今からもう一つの挨拶を教えたいと思います。それは Magandang araw。Magandang araw。Magandang araw。araw は一日あるいは日という意味になりますので、Magandang araw は良い一日をという意味です。この挨拶は一日ずつ使います。自己紹介は挨拶から始めたいので、Magandang araw から言いましょう。Magandang araw。Ako si Maya。もう一回言います。Ako si Maya。これです。Ako si Maya。Ako は私。si はです。で、次は名前を入れたら OK です。ですから、Ako si Maya は私はマヤですという意味です。次は私は大阪に住んでいますということの言い方を教えたいと思います。はい。Ako ay nakatira sa Osaka。Ako は私です。I はです。nakatira は住んでいます。さはにです。Ako ay nakatira sa Osaka。発音はこれです。Ako ay nakatira sa Osaka。Ako ay nakatira sa Osaka。はい、こういう意味です。私は大阪に住んでいます。次は私は何々が好きですという言い方を教えます。フィリピン語でMahilig ako sa何々です。例えば本、フィリピン語ではリプロです。Mahilig ako saリプロ。もう一回言います。Mahilig ako sa libro。発音はこれです。Mahilig ako sa何々です。例えばバスケットボール。Mahilig ako sa basketball。はい、これです。私は何々が好き。私はバスケットボールが好き。Mahilig ako sa basketball。最後はフィリピン語でのどうもありがとうございますということを教えます。Maraming salamat。Maraming salamat。salamat はありがとう。Marami はたくさんです。ということはどうもありがとうございます。最後は自己紹介の最後の挨拶を教えたいと思います。日本語でのどうぞよろしくお願いしますとか、お会いできて嬉しいですというようなフィリピン語の挨拶を教えたいと思います。では始めます。Masaya akong nakilala kita。Masaya akong nakilala kita。Masaya は嬉しいです。
akong は私、nakilala はお会いできて、そしてkita はあなたです。直訳すると、お会いできて嬉しいです。masaya akong nakilala kita。はい、これが発音です。masaya akong nakilala kita。masaya akong nakilala kita。お会いできて嬉しいです。最後はフィリピン語でのどうもありがとうございますということを教えます。Maraming salamat。Maraming salamat。salamat はありがとう。Maraming はたくさんです。ということはどうもありがとうございます。全部わかりましたでしょうか？今から自己紹介の見本を見せたいと思います。Magandang araw! Ako si Maya. Ako ay nakatira sa Osaka. Mahilig ako sa libro. Masaya akong nakilala kita.Maraming salamat. 日本語では私はマヤです。私は大阪に住んでいます。私は本が好きです。お会いできて嬉しいです。ありがとうございます。これでフィリピン語講座を終わりたいと思います。質問とかわからないこととか習いたいこととかがあるならぜひコメントに書いてください。また私の次のブログに会いましょう。バイバイ。See you on my next vlog. ありがとうございます。